Los saib cov phooj ywg sib txeeb teb ntag na. Lom zem tas tas na nyob tom no na. Sib ceg lom zem tas, sib txeeb teb os. Kwv tij Hmoob txawj sib hlub zoo no li. Koj txiv twb tuaj ne, koj tuaj txhom koj ib leeg na, qhov no koj tuaj txhom koj ib leeg na. Koj tuaj nam teb ntag. Hnub ntawd peb sawv daws na. Txeeb teb loj tshaj plaws, khaws ib kab qhov no, nam puag tom no. Koj txiv twb tuaj ne. Wb luag wb thauj dej tsis hais koj tias, lub qhov muag no tsis pom, nej ob txiv tsis pom zoo pom teb na. Txeeb teb lom zem tshaj plaws li. Ntsuas kiag puag tom no los mus, ntsuas kiag qhov no. Qhov no los mus tom uas yog tsav los tub. Yog li ntawd ces cia cov txwj laug txiav xwb, lawv txiav li cas yog yuav li ntawd xwb mas. Tsis laib, yog tsis laib qhov twg tsis laib rau qhov lawv txiav ces nej ob tug txhob sib cav ces lawv txiav ncaj li cas yog li ntawd xwb. Hnub ntawd ua na, phim xyoo hnub ntawd ua mas, nkawd ua los tsis txog mas zaum no nej muab nam los dhau tom no mas thiaj muaj teeb meem, koj yog nrua tom no tsis laib os. Ib na, nej tuaj cog lub pob zeb no na rau kuv teb na. Lub no yog kuv, nej xyoo ntov na. Tsab no nej ntov, nej xyoo kuv yeej paub tias lub no yog pob nthaub na, cas tuaj cog lub no. Nplua tooj xawm ib lab kiag ntawd, tooj xawm no ko muaj ib lab. Kuv yeej tau nyiag, koj txiv twb tuaj thiab ne, kuv twb nyiag tub ne, cia uas lawv tub ne. Kuv yuav cav, kuv hais tias tsab no koj tub no, kuv tub ob tug no ces koj tias tsis yog tsis yog, kuv li tag no qhov tiaj no ces kuv tso puav tseg no mas. Koj tso puav tseg koj tsis txaus siab, koj kuj tias tsis txaus siab mus hu txwj laug tuaj no xwb. Koj tsis txaus siab koj mus nrad koj hais lawv tuaj. Ceg lom zem tshaj plaws. Yog yuav laim tsaib no ntov xwb mas tsis laib. Yog tias laim tsaib no ntov mas lwm xyoo toj xyoo tshiab no kuv tuaj ntov puag tod los ces yog kuv li ntag. Yog laim no na. Laim thaum xub ua xwb, yog laim tsaib no mas yog koj ces xyoo toj pem no kuv twb tuaj ntov puag tod ntag. Es cas yuav mus cog lub pob no rau kuv no? Lub pob no yog li tuaj sawm cog ua ciam no na, thaum peb txog qhov no na, no lawv ntsis lawm. Xyoo yab neeg nkawd ua nkawd yeej ua sab tom no kawg tab sis mas tom qab no yeej ua tom no na. Cas yuav tsis ncaj ncees tau li. Yog lub nim no thaum no kuj tsis nco qab pab saib thiab os, kuj tsis nco qab cim thiab os. Yus tsis yog cov ua teb ne, tab mas peb ua teb los mas txawm nco cim hais tias, ntxhov pob ntoo no mas, ntxhov pob ntoo no zoo ua theej os no mas tuaj saib mas, saib mus saib los mas kuv saib mas kuv tsis tau lub no. Tos yus tsis cim yus niam paub tias sib txeeb npaum no. Tib lub pob zeb rau tom plawv teb no no na. Tab sis mas qhov phiv no mas, cas koj tuaj nyiag cog tom no. Hnub nkawd tuaj ua nkawd ua tsis ti, ces ua li kuv ces lawv tuaj cim qhov no lawv cog pob zeb no. Yog niam nkawd ua nkas mas kuv yeej tuaj nrog nkawd ua, nkawd ua ncaj zaj kuv nrog no xwb. Nyiag mus cog xwb los. Leej twg ua ntej leej twg nam leej twg li mas yog ua hnub nkawd ua tsis ti tiag ne. Cog pob zeb no cog tau kawg, hnub nkawd mas thaum ntawd kuv yeej tuaj nrog nkawd ua, nkawd yeej ua zaj no pem xwb, nkawd yeej tsis ua tim tom no li. Xyoo ntawd yus yeej tuaj nrog lawv ua yeej nco kawg na. Nkawd ua sab rau tom no no xwb mas nkawd ua tau tsis ti tom no. Phiv qhov no thiab phiv tsab no lawv txawm tias laus ces lawv luaj kom tag li qhov laus los mus. Tab mas thaum kuv ua yeej tom no na. Nej muaj npawg tas ces muab los thev xwb. Tsis yog yuav ncaj puag nram qaum kev nrad los, qhov teb mas ntseg nrad los txog ntawd. Ntseg nrad los txog ntawd mas. Kuv yeej hais lawm hais tias nram no los tsis muaj lawv tham, pem no los tsis muaj lawv tham ces au nruab nrab. Hnub no mas tej zaum nws dhau sab nrad zog lawm. Rau qhov nej cab ncaj ntawm lub pob tawg ntawd los. Ntawd mas peb tua pem lub pob pem tuaj mus tso tus ntoo xwb lawm. Tam sim no ces kuv xav tias teb tseem ncaj thiab tseem nkhaus los tsis au ncaj tsis au nkhaus li lawm, yuav nruab nrab xwb. Yuav nruab nrab ces no mas lawv tu ciam li no ne, lawv tu ciam no ces ncaj lawm. Tom no ces yog li no lawm. Txog ntua zaj no mas txawm xyoo peb tuaj thauj ntoo no hnub no cov no nkawd ua qub teb mos xwb. Peb tuaj quav nplej tuaj lawm. Mas hlob Tsav Pheb cov nram no mas hlob Tsav Pheb tsis ua mas txoj kev no peb tho ntawd, peb tho Theb Xeeb tuaj, peb tho Theb Xeeb tuaj thiaj nqes qhov no hauv, thiaj mus heev. Tam no los mas yeej ntseg nrad los txog ntawm qhov ko kawg tab los txog rau qhov no mas kuv saib mas ntxim yog los txog rau zaj no ntawd los ib txwm ua li tub hais no, txawm ib nyuag nkhaus nrog no rau tod lawm. Neeg tsis zoo hais lus. Kuv luaj yog los. Tsis tau los ib ntsis mam los. Txawm muab tho, yog tsis tau tsis txaus ces txawm muab tho nqa ib lus. Puas muaj neeg nyob tom tsev ko? Tam sim no ces seb cov laus cov txwj laug txiav li cas ces yuav li ntawd xwb. Tsawg npaum no mas tsis xoom yuav sib txeeb li. Ib nyuag ntsug tsawg npaum no, tsawg npaum no yuav sib txeeb ua kom sib phiv mas. Ib tug ho tuaj tag nrho ib tug tuaj ib chim no kuv yeem tiag thiab ntag lauj. Tus plaub laus li no sib txeeb ces tus kiag nruab nrab no xwb las as. Yog muab tiag tiag mas kev mas qhov niag tu nruab nrab mas yog tsis paub tseeb, yog paub tseeb tseeb mas, yog paub tseeb ces yeej yuav tu. Yog paub tseeb tseeb ces yog li cas yog li yuav li ntawd os. Yog tsis nruab nrab tiag no ces nruab nrab puas yog nej tu na? Cov peb txhos tod, yog no Lis Tooj txawm tuaj tom no, yog no nej cov tij laug nej tuaj cab no, yog tsis yeem thiab ces hais dua xwb. Kuv yeej tsis yeem ntawd. Qhov no ces twb yog cov tij laug neeg rub na. Tom no yog peb teb na, tom no na. Tsis pub hais no, tam no kuv tias nkawd tsuav tiav cas tias yuav li ntawd xwb. Puag ta koj txiv kuj hais li, Tsav kuj hais li hais tias saib no luaj tau lawm ces Txhob ua thiab ces kav tsij ua nws li. Kuv yeej kom txhob yam rau lawv, txhob yam ne. Koj txiv tias xyoo nkaus ua tom no yog peb teb, yog pas ti npav qhov sab tom no mas tsis laib os. Yuav raws li qhov no tas khawb no xwb no, yuav tau li. Pem no tus twb tus zib qhov no, qhov no tus qhov no nrad. Qhov nram ko mas, hais ua nteg los, qhov nram ko mas ua nteg li uas zaum no tuaj tuam tub ntawm ko los mus. Yog lem li Fav hais ces ua ntawm lub pob xyoob no ncaj ncaj kom tshwm pem ces lem li Fav hais los mas. Tsis hais tsis mas, cub kiag pem qhov qub ntawd los rau ntawm qhov kuv khawb ntawd. Qhov no ces cai kiag ntawm qhov kuv khawb rau kiag ntawd nrad, ces raws li qhov kuv khawb no. Ces ua li ntawd ces ua li thaum kuv hais ntawd lawm. Thaum kuv nco qhov teb no yeej muaj ntsis ua li no ntag. Yog tub piav li ntawd thiab mas tej yog li ntawd los raws kiag tus kwj no txog ntua qhov yog no, khawb tawg ces ncaj qha rau pob ntoo dawb ntawd pais lawm. Txog ntawd nrad ncaj qha, ncaj qhov txog ntawm no ces ncaj qha ntawm qhov no xwb ntawd los. Nrad mas los kuv saib los qhov no mas tsis yog ib sim neej li lauj qhov no. Qhov no mas yog no mas kuv tsis yog pem no mas kuv hais no kuv tsis tau qhov teb no, kuv twb txiav lawm na, kuv Tej no peb laj nrog nej sib cav dhau. Tej me me no peb laj nrog nej sib cav peb lam xwb. Tus lav tau tsis no los tsis muaj tus lav tau nyob ncaj nruab nrab ces yuav. Au li ntawm Faiv hais, ncaj li qhov kuv khawb no. Faiv, tu rau xwb. Tu li qhov nej hais rau cas. Koj nam kuv li kuv nam koj li tsis tshua, ua kom ncaj xwb. Ua ua yam no tsis ncaj mas. Yog no mas nej tus kwv khawb kwj loj loj rau na. Nej tus khawb kwj loj loj peb laj nrog nej sib cav. Tus neeg tuaj khawb tus kwj no na muab zog daim khawb kom loj me. Tu tas na. Khawb tiag, kuv khawb tiag, khawb kom loj no lauj. Hnub mas nej tus no tu tau hu mas nej koj khwb ob hnub no peb tuaj tag npaj nej khawb tuaj peb ntsia os. Hnub nej khawb tsis tau os. Nej tus khawb ob hnub no kom peb tuaj pom yog lawm lauj. Yuav khawb ces tu tag nrho ces khawb kiag no. Koj sib txeeb kuv sib txeeb ces zoo no ces kuv cov neeg nam teb, kuv cov mas yog lub pob, lub paj iab no tsis yog paj iab, peb luaj ne, mus tod tav los, cov niag kaus ntawd xwb na. Twb mus tav tod los, kuv tav tod los ces xiam ces rau ntua tus pob paj iab ntawd ntag. Niag tsab ntoo nco nco kaus kuv muab riam lwg li no xwb na, tsis yog tseg ua ciam na lub ntawd na. Ciam kawg no mas, twb mus tav tod los, nej tav tod los rau ntawd ciam ntag, kuv ciam no no peg nkaus rau ntag ho. Qhov no mas kuv nco li kuv hais ntawd nco tias nrad los mas ntseg no no nrad tab txog qhov no mas tam sim zog no rau sab tom no lawm. Mas kuv yeej nco li ntawd thiab kuv cim tau lub pob ntoos no. Thaum peb ua thawj ib ob laus kiag ntawd xwb na, mas thawj laus uas tsis tau. Cov laus tu li cas ces au li ntawd mas. Hais thawj thawj laus xwb, yog hais tseeb no ces lwm xyoo kuv luaj sab tod, hais thawj thawj laus mas tseem siab siab, cov pob ntoos no tseem siab siab saum no txij no diam na. Zaum no lawv lub phem mas cov neeg thaum ua no mas ib txhia tsis nyob ne, ces lawv xav tias lawv txeeb laib no, qhov lawv txeeb. Qhov neeg, tus neeg tuaj daim teb no tuag ne ces lawv txeeb laib ne. Thaum xub ua na. Thaum ua mas nws tsis, ntu nruab nrab kiag nkawd ciam no mas tsis yog uas tas tas li no thiab os. Nws thauj zog no nram no, ua niag ua teb xwb na, mas thauj zog no nram no mas. Twb mus lub qab teb ces nws yeej tsis yog ua no, nws yeej ua no. Yog kawg ua li koj niag thauj viam li no. Zaum no ces pauv pauv neeg lawm ces li cas los xij ua kom ncaj kas thawj, tub teem nkawd twb muab cog cog ua ncej vag rau ces li cas los xij. Twb mus li tsis hais lawm, tam no los peb hais peb qhov no xwb. Koj tsis hais no kom tas cov ib nrab maj cog, peb cov no maj los ua hauj lwm, tej tus los tej tus mus saib tij. Tam sim no ces tej tus thiaj faiv nej kho kom ncaj xwb mas. Tsis muaj cov laus coob. Peb cov coob no, neb ob leeg neb ua tsis haum ces peb sawv daws cem. Peb li ntawd, peb ces li ntawd ib nyuag tsav ntawm no nrab no los tom ntej zog no nrad twb tsav nrad thiab ne. Tsav pem qhov no los, tsav kiag ntawm, tsav kiag ntawm. Kuv hais mas yam no tam no tsis hais dab tsi, lub pob xyoob no mus rau sab pob xyoob ntawd, lub pob xyoob nrad, tag nrho cov pob xyoob no, tag nrho cov pob xyoob no, cov pob xyoob no thiaj li nyob, muaj cov pob xyoob no ces, cov pob xyoob no ces, tag nrho cov pob xyoob no rau, muab cov no, muab cov ntoo no txav rau hauv plawv na, lawv cog sab pob xyoob tod, cog sab pob xyoob tom no mas thiaj li os. Qhov no rau kuv nco mas thaum ua li kuv hais na, qhov peb paub zog ua teb ua ke mas yeej nco zoo hais tias qhov teb mas los nrad los ntseg tab sis los txog ntua qhov tiaj no mas thaum luaj tiag tiag, thaum luaj hav zoov no mas yog tsav xub luaj. Yog los yus muab hais tsaib no xwb mas tsis tau. Puag nrad los mas deb lawv luaj tsis txawj txog, yog tsav xub luaj mas lo lus zoo hais tsis tsis mloog tias yog tsav txawm nam zog qhov tas qhov tus los lawm no na. Txawm yog lawv tsis ua los mas tab mas txawm ua li kuj qhov qhib mas txawm qhib qhov xyoo hnub nkawd tuaj muab ua mas tsis yog tswv teb ces nws ua tsis txij lawm no na. Tab sis mas yog tias nej zoo tiag mas txawm nws tsis paub nws luaj dhau los twb sib hais zoo xwb. Ho cov neeg tsis thaum luaj mas tiag mas tsab no thaum lawv luaj no los mas ua li kuv tub tias yog li mas mus saib, cas zoo li nkawd luaj tsis txog los tiam los li cas no tuaj saib tuaj kho thaum ntawd mas nws muaj dab tsi. Thiab cov neeg zoo tiag mas lawv txawm luaj dhau me los twb sib hais ces yeej tau xwb xwb. Twb sib hais tias koj luaj dhau lawm, luaj dhau los muab sib hais kom tiav thaum ntawd. Cog rau ntawd thiab mas ua tas ces xyoo no ces cov tsab ua tsab no los cov laus tsis tuaj ua thiab no, me nyuam yaus tuaj ua ces lawv pab tib npab ces ua kom txij tsab no no no. Tiag mas peb cog nplej tom peb cog tsis txog ciam los dab laug txawj tuam tias nej cog sab tom ntej tom no ncaj ncaj qhov no nrad twb yog no na. Zoo tiag mas zoo yam li ntawd mas thiaj li os. Thiab txawm koj txawm luaj dhau me ntsis los tus tswv los kuj txhob hais tias phem phem tuaj hais lus zoo zoo xwb. Nej luaj dhau me ntsis lawm ces nej lwm hnub nej cog nej cog txij tod xwb no xwb os. Luaj dhau lawm yog tsav tuaj saib yog tsav tsis hais peb. Yog koj tsis koj ua xyoob ua ces kuv ua kuv ntawd ua li mas no. Tsav hais mas tsav tho cov pam no los txog kuv nyob lawm los yog tsav los hais qhov no. Nyob kuv tsis ntsib koj. Thaum koj tho cov pam no kuv nyob no ntag, koj luaj dhau kuv tias yog kuv ib leeg kuv ntsib koj tom kev xwb, kuv tsis ntsib koj. Hnub ntawd koj tsis nyob ntawm no. Kuv tsis ntsib koj, kuv ntsib koj puag tom kev xwb. Yog nej khawb ces nej khawb sab tod, peb khawb sab tom no, khawb nyias teb. Duab nyob rawv hauv xov tooj os. Pob Xyoob lawv tub yuav thiaum noj nrad ntag. Thaij duab cia no tas txawm txav los yeej paub kawg. Thaij duab cia no tas leej twg txav los yeej paub li.